Nditsimikize nditu kuti dzulo unabwera polisi kupitira malo nthawi 5 times kubwera pano. Andikubwera kwake kwa mwano kubwera kodzavutitsa munthu. Ndeife tikunena kuti zachitika zinzolakwika. Zikufunika kuti anthu apatsa Achakwera ulemu wawo monga mtsogoleri amene ali wa dziko lino. Zachitika zitu nkhani imene ili mkamwa komanso ili pena paliponse ndiyo khuzana ndi kubwera kwa polisi ku nyumba kwa Achakwera ku area 10. Kumeneku apolisi akuti apitako komanso anapitako ndi agalu, ndipo kumeneku sikukuziwika chenicheni kuti apolisi anakachita chiyani. Nde nkhani imeneyi yalongosoledwa kwambiri ndi mayi Jesse Kabwera, komanso mongo kupasani chithunzi cha nkhani kuti yafika povuta mpaka aphungu achipani cha MCP anapanga boycott kapena kuti anachita zionesero posapita ku nyumba ya malamulo chigawo cha kumasanako. Onse sanapite ku nyumba ya malamulo chifukwa cha nkhani imeneyi. Nde zikuoneka kuti zinthu zimenezi zikudabwisa, komanso sichikudziwika chenicheni kuti Chakwera alakwa chani, komanso apolisi amenewa akufunako chiyani. Akuti anayesesa anthu amene anali kumene kwawozo kuti kodi mwabwereranji ngati mukufuna kuti muzawatenge Achakwera, mukuyenera kuti nkhani mupite nayo kaye ku court musanawatenge. Ngatiso ali wolakwa mukuyenera kwawoza, osati muzingobwera kuti muzawapyeza ndipo munthu azikhala mamantha. Nkhani yambiri alongosola mayi Jesse Kabwera, ndipo ife tili pano kuti tikuoneseni chilichonse mene chikukhalira, tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero takhalani pompo ndipo tipitiriza nkhani mukamva video imeneyi. Nditsimikize nditu kuti dzulo unabwera polisi kupitira malo nthawi 5 times kubwera pano. Andikubwera kwake kwa mwano kubwera kodzavutitsa munthu. Ndeife tikunena kuti zachitika zinzolakwika. Zikufunika kuti anthu apatsa Achakwera ulemu wawo monga mtsogoleri amene ali wa dziko lino. Zachitika zitikuti ngati kuli nkhani ingobwerani kutsata malamulo amene amapanga, koma zoti tidzingozungulira pa nyumba pa mtsogoleri wakale ndizolakwika. Zimene zachitika zinzokwitsa kwambiri. Ndife tabwera pano kuti anthu adziwe kuti Malawi Congress Party singokhala mangoyang'anira mtsogoleri wawo akumapangidwa zoti adziopsezedwa. Tidziwa kuti ichi chofuna kuwakhazika chete, ndichofuna kuti adzingokhala amantha ubwino wake iwo alibo manda chifukwa Achakwera sali wokha. Malawi Congress Party sili yokha, ma supporters athu alipo. Tabwera pano kuti tionetsetse kuti mtsogoleri wathu ndi otetezeka. Achakwera ndapita bukhali kama yankulana pazipezi kuchitika Ndithu mmenemo ndi mmene alongosolera mayi Jesse Kabwera, kulongosola chilichonse mene chidakhalira ku nyumba ya Achakwera. Nde anthu ambiri akupitirirabe kukamba za nkhani. Nde mmodzi mwa social media activist kapena kuti social media influencers pa samba la Facebook makamaka amene wandi a Gerard Chavez Kampanikiza, omwenso ndi member mmodzi wa chipani cha MCP, pa page pake nayenso wayikamba nkhani. Ndipo iye akunena kuti komatu ngati nkhani yake yopitira ku nyumba kwa the immediate former president Dr. Lazarus Makate Chakwera ili yomwe yama security dogs, ayi ndithu approach yake simunapange yabwino kapena mwina zochita zatisowa. Achakwera adavomereza kugonja mwaulemu. Ngati pali nkhani ndi bwino kulankhula nawo, koma osati mpaka ku nyumba kwawo. Mind you, kwa Chakwera kulibe ma German Shepherd. Mufufuze bwino kuti kuli agalu antundu wanji. Work on reviving the economy, not hunting people, please. Kumeneko ndikulankhula kwa Gerard Kampanikiza. Yo akuganizira kuti nkhani yake kwambiri ndiyokhuzana ndi agalu amene anasowa ku State House, kuti posi chida panakambidwa nkhani akunena kuti ku nyumba ya chifumu kumeneko kunasowa agalu, ndipo zikuganizidwa kuti mtsogoleri anatenga agalu posamuka kumeneko. Nde mwina nkhani yake nkukhala yotero, koma akunena kuti ngati nkhani yake ili yotero ndi kuti approach yake ayilakwisa kwambiri, sibwezi atapanga choncho kunena kuti uyu ndi mtsogoleri amene wangopuma kumene, komanso sikuti mmene amapuma adavutavuta
kuti waluza zisankho anavomereza mwaulemu. Ndi chonga choti mdziko muno mukhale bata ndi mtendere. Nde kumuchita chipongwe choterechi nkulakwa zede malingana ndi kuyankhula kwa Gerald Kampanikiza. Nde zambiri zakuchitika ndipo zambiri zilipodi tikhale tikumva tsatane wankhani kodi chifukwa chenicheni chimene akupitira apolisi ku nyumba ya Achakwera ndi chomwe chidi cha agalu. Nde anthu ambiri ikirako nsondemanga zokhuzana ndi nkhani imeneyi komanso zimene alemba Akampanikiza akamba zosiyana-siyana, koma padakali pano focus ya ife kwambiri ndiyo khuzana ndi kupita kwa apolisi ku nyumba kwawo kwa Achakwera. Kodi zimene zilali zoyenera kapena ngati pali nkhani yeniyeni tikuyenera kuti tidziwe kuti nkhani yeniyeni imene yachitika ndiyo tani kuti kunyumba kumene kupite apolisi. Nde zambiri tikhale tikufufuzirani ndipo muzimva pompano pa Malawi Lero. Subscribe, comment, like, osayiwanso kupanga share kuti ambiri akhale kuti uthenga umenewu wafikira.